Casu! Ccà sugnu! Volevo ringraziare a tutti gli amici di tutto il mondo perché oggi ho raggiunto di più di 10.000 iscritti su YouTube! Mizzica! Ma! Ma! Il primo video street food l'ho fatto qua a Ballarò! Ma! E grazie a voi ho un milione di fan! E iscrivetevi su YouTube!